Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионатне спортсменсем килме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ӑмӑртӑва мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа хутшӑнаҫҫӗ вӗсем? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Мускав-Шупашкар поездпа Чӑваш Ене паян ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей команди килсе ҫитрӗ. Вӑл йышра тренерсемпе пулӑшуҫӑсем, спортсменсем, пурӗ 48 ҫын. Спортсменсем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Хӑна ҫуртне вырнаҫсанах шӑм-шака ҫемҫетме тухӗҫ. Тренировкӑсем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Сӑнӑ йӗтре ывӑтакансем Спартак стадиона кайӗҫ, пӗлтерчӗ ҫӑмӑл атлетикӑна Раҫҫей командин тӗп тренерӗ Юрий Барсаковский. Шӑчӑпа сикекен Анжелика Сидоровӑна уйрӑмах ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Вӑл Мускавшӑн ҫеҫ мар, Чӑваш Еншӗн те ӑмӑртӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти чемпионат уншӑн ӑнӑҫлӑ пуласса шанать хӗр. Ҫак самантра Шупашкар аэропортне чартер рейссем килеҫҫӗ. Пурӗ тӑватӑ рейспа 700 спортсмен ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков.